Rapper Speed Darlington has come out to say that Yoruba girls have more sense than Igbo girls. I'm telling you what I'm telling you. Most of the people na-eje Zion ministry, all ndị Igbo. Most of the people na-apụta n'ihu altar ma Ebuka sị, ị na-achọ di? Pụta ebe a. Most of ndị na-apụta n'ihu altar ahụ bụ ndị Igbo. You know what I'm saying? Most of ndị na-apụta n'ihu altar na-achọ di bụ ndị Igbo. Very few. Di na-achọta Yoruba steady. You feel me? Because they got better attitude. Dem sabi support their own. I'm telling you what I'm telling you. Most of the people na-eje Zion ministry, all ndị Igbo. Most of the people na-apụta n'ihu altar ma Ebuka sị, ị na-achọ di? Pụta ebe a. Most of ndị na-apụta n'ihu altar ahụ bụ ndị Igbo.